Bueno, ¿qué estamos haciendo? Este es un video nuevo para YouTube, pero esta vez acá. No sé, pero me da miedo. No confío en vos. Alquilamos una lanchita, podíamos ir en donde va toda la gente allá y agarré y dije, para una mejor experiencia vamos a alquilar una lanchita. Chiquitita, automática. Vamos a ver cómo anda, ¿es como un auto? No, ni pedo. Vamos a ver, ¿y dónde estamos yendo? A una isla blanca. A una isla nueva. Así que estén atentos a lo que se viene, porque no sé ni yo cómo manejar esto. Y yo no sé nadar, así que si me caigo... A mí me dijeron, ¿sabés manejar? Y le dije, sí. Y le mostré el registro de Argentina. O no, le mostré el registro de Argentina, así que bueno, vamos a ver qué sale de acá. Bueno, ahora sí. Sigo a fondo, no sé cómo, aprendí a manejar de la nada. Igual es automático. Mostrá para adelante. Tengo miedo. Ahora sí, No, amor, la puta madre. Nos vamos a chocar con el dron. Estamos yendo, creo que como a 80, me parece que es una banda 80. No, Ahora hay que hablar. tengo mal, no. No, amor, despacio te lo pido. Matías, la concha de la lora. No te rías, no, por favor, tengo miedo. Dale. No, Hay que amor, hablar. Tengo miedo, amor, te lo voy a vomitar. ¡Uea! Tengo miedo. Pero estás de loco. No. No, amor, tengo miedo, basta, cortala. Ahí va. No, la concha de la lora. Pinché. Ya sé. No, basta, levanto las manos. Tengo miedo. Ahora sí, mirá. No, por favor, Matías, la puta madre, me da miedo, boludo. No, amor, no hagas eso, por favor. No, tengo pánico, la concha de la lora. No, basta, Matías, no. Estamos a 15 minutos de llegar, ya media hora de viaje. ¿Cómo la pasaste? Muy mal. ¿Hay piloto o no hay piloto? No hay piloto. Hay piloto. Hicimos la wheel y todo. Mostré a nuestro compañero ahí de Canadá. Así que ahora vamos a grabar cuando apenas lleguemos y vamos a comentar la experiencia zarpada que tuvimos. Chao. Mirá. Estamos en donde el río se junta con el mar, así que ahora vamos a filmar todo. Bueno, acabamos de llegar, ahora sí. Miren lo que es esto, boludo. Esto es donde, o sea, donde el mar se junta con una laguna, un lago, una reserva que tienen acá que era súper verde, y ahora miren lo que es el agua. Es una cosa impresionante. Y encima de eso la arena hiper blanca. Así que más allá de eso, hoy venía haciendo un video. Siempre me gusta, cada vez que hago algún video o algo, hablar sobre emprender, ¿no? Porque es lo que me trajo estar acá, literalmente acá. Y escuché a Frank Castro, un chico que se dedica a todo lo que son las redes sociales también. Dice, si vos no te grabás estás perdiendo plata. ¿Por qué? Porque mientras más te grabás, más confianza le das a la gente. Y justamente hice un video especial para mi Instagram, en el cual hablo sobre... Yo me dedico al rubro automotor y tengo a gente que está hace 30, 40 años alrededores míos y quizás venden 10, 15 autos. ¿Y por qué yo, que estoy hace 7 meses, vendo, no sé, 50, 60, 70 vehículos o 80 operaciones? Y porque yo creo que me filmo constantemente, le genero confianza a la gente.
le salís a todo el mundo porque salís en TikTok, salís en YouTube, salís en Facebook, en Instagram. Y quizás que alguien que está solamente hace 30 años y lo único que tiene es una tienda física y nada más, lo único que hace es venderle a sus conocidos o a la gente que pasa por ahí. O sea que la visualización que uno tiene es más pequeña que la del negocio que se filma y que sube contenido. Así que bueno, quería dejar esa reflexión que es la que hoy hizo que yo esté acá. Tremendo, posta, tremendo. Así que anduvimos en lancha, vimos flamencos. Creo que ahora nos van a llevar a conocer algunos monitos que están por ahí. Pero bueno, hermoso. Así que en breve le voy a seguir mostrando más. Mirá esto. Laguna rosa. ¿Por qué rosa, amigo? Por los minerales de la sal. Por los minerales de la sal. Sí. Tremendo. Y no es que... Y el agua que es pesada, más pesada, ¿no? Se puede mojar acá. Mira el agua. Ay, qué lindo. Ay. Mira, me cagué todo. Cuidado que te agarra el tiburón. Che, hermoso, boludo. No, esto es una locura. Divino. Te agarra el tiburón, ¿cómo se llama? El que te Ballena. chupa. Bueno, hasta acá el video de hoy. La verdad que la pasamos súper. ¿Qué te pareció el viaje en lancha? No, muy bien. No, mentira, no te voy a mentir. Tengo mucho miedo, me siento mal. Este maneja como un animalito de Dios. Solamente podían manejar, creo que los que tenían permiso, una cosa así. Les mostré la licencia de conducir y de Argentina y me dejaron. Igual tampoco era la gran cosa porque era automático. Lo aprendí al toque. Pero bueno, vamos a ver si hacemos alguna otra excursión para compartirlas. Y espero que le den me gusta y se suscriban. Nos vemos. Che, antes de terminar, miren esto. Miren esto. Mirá. No sé si lo llegan a ver. Son helicetas, me dijeron. Mirá. Tremendo, boludo. Mirá todos los que hay. Mirá, amigo, a mí un toque soy más cagón. Se fueron todos. Dicen que acá la gente viene, los pesca o mismo entre ellos se lastiman, entonces por eso andan en la orilla. Pero mirá todos los que hay ahí. ¿Se llega a ver? Mirá, debe haber posta como 50. Amor, ojo que van para ahí, mirá. Mirá. Ahí van, mirá. Se van corriendo. Mirá, ahí van.